Kothomayungni bumung hinggai hasuk khuriwo part 1 Swinyai hinggai Sudhono Debborma je bwskango norokni screeno mangpli nugjagui tongmani obono Sudhono Debborma norok teibo obono nainani khai Google rogo bo search khai bini bumung naimano bini photo kaisa kani tongo asakle bangya faidike chengnani bwkhak ang thangano oro nukha bini family eba bini nukhungni borok rok bai khaioi photo bujakmani tola kok borok bai swijak tamkhe bangla horof oro nukha ingreji 1978 BC o nukhungni borok rok bai Swinyai Sudhono Debborma tai Bihik Lakshmi Rani Debborma bini khuriwo bwsajak okra Rekhani bwsajala Uma Shankar yagrani simi basawi tonglainai bwsajala okra Prashanto bwsajak kwchar Pratibha tei bwsajak kusu Pratima obo wngkha borokni nukhung sengor kisa nugui manlaikha hingkai sana klaio tabuk o jagao seng je nukmani hingkai hasuk khuriwo Kothomayung obo Swinyai Sudhono Debborma puila karijakmani bisi hingkai 1987 26 February ulnei karima bisi 1 January 1997 ultham karima bisi February 2015 karinai hingkai Kokborok Sahitya Sangsad Sapokha Tripura Bani Prakashoni yagraglani je picture rijak mangpli rijak o hasuk khuriwo baksa o je picture nugui tongmani abo ni kok ang sai tongo 1987 26 February puila seng obono muchunarga nangnai hasuk khuriwo Kothomayung bo bisiwo tei sabo bai swijakha tomuno obo puila seng sina thangka hingkai 1987 26 February Swinyai hingkai Sudhono Debborma ni bisikti swijakha hasuk khuriwo puila bwkhak hingkai ulnei karimani hingkai 1997 ultham hingkai 2015 hingkai karinai sabo amo nangmani no Kokborok Sahitya Sangsad thik boni tolao norok nukhana boni tolani obo hingkai paharer kule hasuk khuriwo no kokwanjui bai slaijakha paharer kule hinui obono analyze khlaikya abono Dr. Nirmal Das 2013 ni May talo bo obono tui poriwui analyze khlaikya karinai hingkai Tripura Bani Prakashoni omorok seng Kothomayung bisingo hapnani swkang o Kothomayung bo haike chengjakha saimana nangsugo aboni bagui se sawi tongo norok obono kisa muchunarak laijadi te kaisa nukha norok oro paharer kule hinui mokhai bangla kogo swlaijak Kothomayung khaklaio Dr. Nirmal Das o bangla kogo swlaijak no bo porima bisingtui no botebo kaham kai bujikhana eba saimankhana paharer kule hinui bangla kogo swlaijakha o Kothomayung no 2004 bisini January talo Oxford Publication ni bisingtui a jorao o hasuk khuriwo Kothomayung no paharer kule hinui bini bisingni joto kokthai tongma rok no Kokborgo slainai wngkha Kumud Kundu Chaudhary Naresh Chandra Debborma tei khoroksa khe Manoj Debborma Kumud Kundu Chaudhary Naresh Chandra Debborma tei Manoj Debborma borok khorok thamni chaitok mungbai hasuk khuriwo Kothomayung wanjui kogo paharer kule hinui 2004 BC o Oxford Publication ni bisingtui karijago abo haikino hasuk khuriwo Kothomayung bebagui bwkhak khakbrui tongo part 1 part 2 part 3 part 4 tongo seng kwbangku borokno part 1 simino porlaio seng kwbangku borokno part 1 no simino syllabus rogo tongma ba o part 1 jora porikha kaino muthak laio abon bagui 2014 BC o Lakshmidon Murad Singh ni compile khlaijakni bisingtui
boni kom thingmani bisingtui hasuk khuriyo kothoma yung bebak je part 1 part 2 part 3 part 4 bebagui gorong sao khlaiui bo abono sap kha sini sigrung sudhana debormani hasuk khuriyo kothoma yung no 2014 bisiwo karinai hingga language wing education department khumlung tabo babo o language wing kogrok department angkha saimeyarok saimana nango abo hai khlaiui hasuk khuriyo kothoma yung no karijakmani hingga sengoro nugui mankha hasuk khuriyo kothoma yung no seng nugui mankha bebagui kangbri bijap seng mankha hingkai phadi tabuk seng thanglai siwano tebo bisingo hablaiui bebagui seng hasuk khuriyo kothoma yung no kangbri bijap seng mankha o kangbri bijap no hasuk khuriyo kothoma yung kaisa hingkai 1987 bisiwo karijakmani tei kaisa hingke 2014 bisiwo Lakshmidon Murasing bai komthingui bebak part no bo tiklaimani tei kaisa hingkai kok wanjiyo slaijakmani Sudhana Deborma paharer kule hnei khorok tamni bisini slaijakmani tei kaisa hingka obono tui analyze khlaijakmani seng mankha abo haiklai kothoma yung phaikya hingkai abo haikino tabuk sengo kothoma yung bisingo thangnani sikang sengo kothoma yung no kaham kai saimanani thangka hingkai kothoma yungo thongrung rokni sinimung seng kaham ke saimana nangnai o kothoma yung bisingo saboni bumung phaiman tamo kamini bumung phaiman tamo tuisani bumung phaiman bobo hai bufang wafangni kok phaiman bobo hai haparni nahar moti swijaka aborok o kothoma yung bisingni thongrung no seng saimi hangkai seng abono hoito srai srai engmani belai kuthuk ongnai aboni bagai puila seng abono mujinarang nangnai kothoma yung chengnani sikang oro seng mankha budrai hini khoroksa family mankha khorok kesak kalar bai khaijak abo hangkai family ni bokhorok budrai bihik ni bumung potma boti besa khorok tham oro deborma ri rijaka swijaguli debormale swijagya ang bulkhe swijaka besa khorok tham tongo bri kunui sela khoroksa budrai bai potma botini besa khorok tham tongo bri kunui sela khoroksa komla noren molina komla okra noren kesar tei molina hangke kusu kami hingga mutai dongor budrai songni kami mutai dongor tei kaisa mankha Gupen Thakur Bihik Chandra Molika borni besak khorok nei tongo Mita tei Milon Mita okra Milon kusu Mita khai bwrui Milon khai sela kami hingga borni Agartala Kirchnogor khe phunukjaka o kothoma yungo abono karui tei kaisa mano Bura Boktomoni eba Sakra Boktomoni boni besa Kantomoni kothoma yungo Kantomoni ni tongrung to kahamke phunukjagya tamkhai boni thwijak Bura Boktomoni ni busuk khorok nei tongo Bharat Chandra tei Sobita Bharat Chandra tei Sobita hangka Kantomoni ni besa eba Bura Boktomoni ni busuk Bharat Chandra ke kaijaka Bharat Chandra ni bihini bung Bonmala kajina bong nukungo Bura Boktomoni Bharat Chandra Sobita Bonmala tongo Kantomoni to yang masingo thangpaijakse oro bini tongrung no asuk phunukjagya tamkha thwijak ni mangle sajago abo haikino seng teibo nuguimano Mongol Sardar Bihik Subholakshmi eba Sukolakshmi besajak khoroksa susukno tongo Madhavi kami mutai dongor tei kaisa tongo Ganga Charan Bihik ni mung Mohini besak khoroksa tongo Pramod Ranjan kami mutai dongor abono karinugo Dukhiya tongo Modu Master tongo Horjoy tongo Bimol tongo Phatong Diari o mungrokno karibo tei khoroksa khorokni manai
kothoma yungni bisingni kok butang rokno porima bising tinyo tei kubun bumung rok manai tamkai tabuk je sajak mani rokni bisingo oborok kai o kothoma yungni bisingo jotoni nangkukmani thung goreng rok sing omorokno no kaham kai saimana nangnai kothoma yung bisingo habnani swkang hingkai seinani sinimung bahani kisisa barasa kok bai kisa sawi na leyano kok borok kok rubani laibumao seikrung sudhano debormano puila kothoma yung seinai bo 1918 bisini February talni 26 sal mariwo bisalgor amsani suta murakami wa saikha bo khoroksa huk ba khlainyai nukhungni serai bufani mung Buddhiram Deborma bumani mung Indrabati Devi kamini rungnogo srungmani yagulo agulini Umakanto rungnogo madhyamik amjok mungo kwplai wngphaikya aboni uloke Kumillani Sirikail rungno kotoro BA porikha eba college porikha bono borok dophao jotoni swkang BA amjok mungo asuknai seikrung tei munggonang sudhano Debormano bono 1945 bisini 27 December talo songsajak Jana Shiksha Samiti asukphang wngkha haikeno seikrung sudhano Debormani mung kokborok kogrubayo kolsa athukri bai baksa keseng sasa angui khurjajagui tongjao phia asai phaike thwinani nangmani hamangni raida tongma bai bo 1999 bisini August talni 15 sal mariwo kheno o hano yakar langkha nga abono kari bini kok borok kok rubani haparo bono kok borok bai puila kothoma yung seinai boni kothoma no sung saimano sethuang abo katal kothoma kok rubai blayo puila kari jakmani tamkha bijab khlaijak ya ajorawo hasuk khuriwo kothoma yung tai bini bisingtino kok borok bai kok rubai blai eba magazine puila kom thingjago bini bisingtino kok borok bai puila thungnuk bijab 1948 bisio egiye cholo kari jago sana thangkai kok borok eba kok rubai haparo joto nangmani rok bini yaktino puila khugmu sunjakha aboni bagai sana thangkai bono kok borok kok rubai haparo kok rubai pha ni phano se mano phajikai tabuk sung kothoma yungni bisingo thanglaisinai orowo hasuk khuriwo kothoma yungni part 1 o bebagai berem 22 tongo bebagai berem 22 22 tongo arni bisingo sung tini je mansak jorate khlainai waisa baile sung obono pailai gelak kisa kaham kai khunjuk kokur khai khanalaidi kharui khana ka belai chawan hne ang kha khlaio ang porisinai Agartala Krishnanagarni Gupen Thakurni nogo Bihik Chandra Mollika khurung kharang mairang lota khitarei hutu hutu khlai samung tangui tongo kok borok kok thayo kok wanji phnangui kutugu bo o milon biango bose thang kani de naile ko biango bose thang kani de kire thong thong dare roise bothotho koira yamusung bura mang dimut Gupen Thakurni bwsajula milon bumani khorang khanawi lupapa wngphaio tmani nung samungse tholan nayo khnani de tmani nung Chandra Mollika hino jorda se kesar jaglia naile muitubo krei pogui thangla hani de nung thangra de akon babusan milon sotonoi hino ang thangui maya ani pora kride Gupen Thakurni bwsajuk mita pora nokni nongkhorei phaio kolom bokhok phnang tutui hino miloni ba pora kride bo thangui mangalak songor tamno saima ka hangkai oronukha o kothoma yungni berem wano pulas yang saman hingkai Agartala Krishnanagarni Gupen Thakurni nok sing Gupen Thakurni bihik Chandra Mollika saino mangkha tai bwsajuk mita bwslam milon bebakno oro o sikun sasawono bong nukhuni kok rok jotno phaibai kya gauro nukha Chandra Mollika obo hai borok nokni samung humung rok tangtutui
or nukha jefru bo mairang lotarok hui tongo wasino khutrum khatrang ke pungriwi hunu hanai ke hutu hatai tam kok sawi tongo aboti kok sai toma jorne bisingo no bo saw kaisa o milon biang thangu ka ni de naile ko mane besla no kema jago tan bagai hingai bo or nangi tongmani besla samung tholan bagai bo bhai samung gangai jorda painani jorda se kasar jagliya jorda bor samung nang kwai chapruo jorda samung nang ngai bo saga abo hage nokni besarok actually samung rok dagi jakha hangai a samung no thangia khlaini bagai aba khlayang ni bagai je seler samung no srang layo abo haini oro phunuka je besla milon ni bisingte ang thangi maya ani ba pora krui de nga oro abo kalbu nugi maka besajak mita bo poriman nokni nongkhori phayo kolom bokok phrangtadi sapayo je milon ni ba pora krui de bo thangi manglak nga orne bisingte sing saiman ka ol jagao sing nukha je buma Chandramolika besajlano jorda kesar manikok to tam khaiba jorda naharimaya hnai abono kasuka besla milon tai besla ni phasingo boni bai tamnai mitabo bini bufayong ni phasingo sakut khlai or phaimani sing nukha ngete unaji or teo sijak tongo Chandramolika joli jagi hino manasik khlayo kani de noreno phatui simisi kasarjak siwo jordani kok pogoi thangka noreno phatui simisi kasarjak siwo jordani kok pogoi thangka hani saw or noren te khorokse katal hapakya noren sabo hangkai budraini besla noren or noren kok manka noreno phatui simisi kasarjak siwo jordani kok pogoi thangka mita bumano hino tuma jorda sai tongdi sundui kuai phatui chadi tuma jorda nang loi hamya Chandramolika joli jago tuma koksa nang loi hamya mora lagunya ahaino hinsin ho aba haikino jefruo besla no tui kisi khoglai thanga ho rokni hino sini borong bisingota gornuka milon to bumano saka tuma jorda sai tongdi sundui kuai phatui simi chadi tuma jorda nang ngai aprukani bumatam saka tuma koksa nang loi hamya moran laganya ahin sini hok ni saw ngor tam nukha ba seng nukha Chandramolika noreno tam sangka phatui simisi kasarjak siwo phatui simisi kasarjak siwo jorda kasar jagliya ngka a jordano naharna thangtani wono a jordano naharnan bagi kasar mani wono oro sajaka tamni sajaka hangkai bo jefruo marang lota hui tongo khurung khatrang ka pungruoi afruo bo beslan na tugu beslan na tugu karon tamong kangkai jordano pairna ni bagai ngor teb nukana je mita hin horo pora tongo hinma khana de ne bufuru por nai bo Chandramolika tongi manjagya hino kebeng engma sajagya a kuai phatui bahai sanai muyo sommoso berma kri hai a jora noren a ni beg tubui nogo hapayo a ni beg mane bazar hatiwo bo a pai tubuka a ni beg tubui nogo hapayo bo hino tini bazaro a jobor kom phaikya dambo bithik kubang nokha khujak toy yasak dihi nei bazar beg Chandramolika no noren yapari paikya noren beg berai phayo beg ni alu khlaioi efrui nayo Chandramolika selengma buku khlai hino naile motuyano desa naile a magnei magtham laita kisa tiprasani nojor borok kusuni samung sibla moba mora sekasor moba mita sajagya bumana hino tama hini tongkhe ayang danoren khnawan ble Chandramolika sak nangya ngai hino khnathon borok kusuno hino ta tamongkha tiprasani beseng nojor sugnani nitam soro Chandramolika tiprasano fia ortam sabo khnathon borok kusuno ma hino ta tamongkha
tiprasani besuk nozor suknani songo min saimaka Chandra Maulika ke borok auliwo tongnai baksa botirokno sohoriya hino tawina hino engkai oro nukha mita sajak yang je bumono himan rok engkai nyaji tam sakal mita ache ben thaka engkai nyo Chandra Maulika sakni yang hino je khnathun borok kusuno ba borok kusuno hinuta ta mongkha tiprasani besuk nozor suknani mita noreno sao danore nini poriman nogo sebabo borok khoroksa asugui tongpaikya norok ni parani borok enggano noren jepru bazaro thangjak hati khlainani bagui Chandra Maulika be dagi do horjagui bo bazaro thangsani no bo bini tongmani nogo eba bini bara nogo khoroksa borok paikya a khoroksa borok sabo mita sasugui maya abon bagino bo saka ni nogo sabojen khoroksa borok paijak abo norokni parani borok enggano engkai noren boni poriman nogo thangui nugo borokni parani da barot pini besajla kasari phaitei bobai malaina phayo sabongai da barot bini pini besajla kasari phaitei bobai malaina phayo sekangjor rogo aguliwo nokbar rok tong hangkai aguli rogo nok huk rok tong hangkai kabini borok rok jepro aguliwo thango belai khaino kami amsani borok rok takhuk songno bukuk songno sandai masa rokno khus khlailaiye habui phailani rok khub chaitok layo abo hainor nukha je noreni porimani nogo bongni kamini da barot mane Bharat Chandra ni koksawo Chandra engko bonmalani besai eba sobitani bindara eba khai bura boktomoni ni busuk eba khai kantomoni ni besla okra engkai bini pini besla mane haksal halok ni pi engka orte naji sengorte nugo tam nuk ngai are da barot sible besuk balukha parao kaham kurungde noren sungu bojepur poriman nogo habi ka kanyo sengata bono o da barot sibla se besuk balukha parao kaham kurne tongbai hinai hama thaya wonyo noren sengkhib ka kabang makko apur tam sari tabung no phayo kaham no honai Bharat Chandra ri busu noreni beskang berai riwo mami nono awang bangai ro hormani mami mane noren ni bini ama sabna awang bangai ro noreno rohoro jepruwa Bharat Chandra na aguliwo thangani hinai koktuma mankhana eba khana kana engkai aboni bagai besajlani bagai awang suwi ro hormani Bharat Chandra abo tunani bagai phayo ganti nogo Chandra Maulika golok golok kutugui tongo kutuk masih payako tan bai kutuk gago a paitu mani a gura laita magne maktham sini tipra sarok ba a gura ro kisa hamza kukta a gura pengi sanani egi sanani amtrono kabang hamza ko berem puti sanani rok gai or ganti nogo Chandra Maulika golok golok kutugui tongo tiprasa borok kusu laita se paitu buti ba omonote borok munusus sa naile ko eprui phunugo selengjak ma hai mane boje ya sirok bai eprui nei mani lukhlai nei mani a jagao selengjak mani bab tong ma hai abo haike eprui phunugo je tiprasa borok kusu laita se paitu buti ba obonote borok munususa naile ko honai eprui phunugo selengjak mani hai khlai mita bumani phaising agogoi hino norok no a pai rina bo yogya borok kusu hinjana bo yogya norok ni tomuna ang bujiliya kok muthak rina bagai bo sawo baba mos deng sana hne se laita tubu bele najoro mita no boba haiwan som ka hamke phunuka mane norok no a pai rina bo yogya borok kusu hinjana bo yogya kutuk jangani bo yogya abo hagi kok sawoi bumani kok no methep nani bagai buma je kok sai tongmani no hamrani bagai botam sangka baba se mos deng sana hne laita tu bla boba hne kok methebi samani Bharat Chandra tongui manjagya tuma asuk tiprasa borok kusu boroni borok ngkha borok ba sorgo sakani de borok boroni phai phutani nanya musungya ang che
futananya musung yang ce mane ekdom refine kalangnaय jat khas ekdom borok bosong rok blei bustaise panangui mano ambagui no ekdom bini ar nok bara bisingo habjak bini tongma jagao habjak yang phataro kai Chandramallika tam kai kutugui tongo tiprasa borok kusu abon bagui no Barchandra tongui manjaklia je tumasa tiprasa borok kusu borok borok futananya musung yang ce mane riklangi hama koksi noren kok no heleng rena bagui sak nangya khlai hino pahariya besano pahariya hina ke tamu hinai jengba paharni borok no ongna ble sorgo sakani phainai borok yana ble dabaro ahai khai noren Barchandra ni kok no heleng rena bagui mane boni joli mani no bo nugui tongka saiman tongka hai himpano oros seinai noren ni bisini momo hake phunuka je bini joli mani no heleng rena ni bagui pahariya besano pahariya hanya ke tamu hanai sengba paharni borok no ongna bla sorwa sakani phaina borok yana ble da barot hanai kok kesang ke sari mani apro tamsa det pahariya borok ni bat masak sak nangya asuk mane sak nangya ngo nanya musungya futani sak sayano ang sajagya hanai Barchandra sau noren sak nangje khlai hino taunya rok samonto jugni borok ni de sak nangje khlai sakata noren taunya man Chandramallika songke taunya শহরবাসী rok borok samonto jugni borok ni den sau Bharat bujiwi manjakya samonto jug tamono hin samonto jug tongmungba bobutui wansugui manjakya Bharatni অশিক্ষিত বখাও গ্রামনি borokni proti শহরবাসী borokni ekta selengma bab অনুভব khlaina kosto ongya Bharat tei kwbang kok bangriliya kajno oro lekhapora kwrwi hini himpano samonto jug tamno hin bujiya hini himpano Bharatni অশিক্ষিত বখাও গ্রামনি borokni proti শহরবাসী borokni ekta selengma bab অনুভব khlaina kosto ongya mane aguli amsaya tongnai শহরবাসী borok rok kami amsai tongnai borok ni phasingo bobo hai selengmani kok bobo hai kusu naharmung bobo hai borom riya kok abo Chandramallika ni bisingtui phunukjaka oro Bharat aborno busimano Bharat tei kwbang kok bangriliya hanai oro sau tep nugui mangka oro nukhana je bwkha busiwi noren kok juda tisau sungo tma samung nangui phaida Barchandra ni kokno busi manui boni thamji kajagui tongmani sajagyangi tongmano bo busi manui bo juda kok tisau mane tam samung nangui phai sungkata ayang phasingo aso bwkhariyawi khetoni kisa gondogul tongo aboni bagui kasari ma phayo mamini ni bagui awang rohormani tunna ma phaiketa kasari jora wngkha tei kok salai manglakha hai hwnui Bharat basao hingkai sungortam nukha Barchandra aguli phayo hon himpano bo kasariu phayo kasario tamni bagui phainka kai khetoni kisa gondogol jagani bumung thik khlainani correction khlainani ba bumung tisanani amati gondogol no tui bo kasario phaimani hingkai ba bini ama bono noreni nogo awang rohornani bagui awang bangi rohornani bagui rohorkagai bo habui ma hapaikya a hapai purugono Chandramallika hai buri bai kutukjagui tongmani noreni bisingo bo nuklangmani a dino noren dakti tukuwi buma rohormani awang sawi no skulok thango thangpuru Chandramallika no bohok hamya maisa gala khani sawi klango ba a dino noren dakti tukuwi buma rohormani awang sawi no skulok thango thangpuru Chandramallika no bohok hamya maisa gala khani sawi klango asuk dati noreno skulok thangma nuhoroi mita bumanoi thani phai sungo ma da noren tini tmasuk dati skulok thangka bo maisalang liya de nadi oro mita no bobo hake phunuka mane noreno asak dati usuklo thamanu bo tamni sam bumano ma da noren tini tma asak dati usuklo thangka bo maisalang liya de mo sikangni salrong sele judang kana sikangni salo bo asak dati thangena abang bagino bo tini maisalang liya de bohok habia hani salango Chandramallika laite sakai sau bohok hamia hani salango mane salangkha ba salangkha salangkha salangya kuno bini kunung ya hama kokta tobe sung saimangka noren
maisala thangpano bo buma rohor mani awang chawi thangka awang bangai no awang bangai thaisa sawi tui nyang khakai oblom khai sapung sang tongoi mano ngai hai himpano mita je bumano sangmani je bohok hamya hani salango Chandramoli ka lathi sare saw mita simi hunai mokhang kosom khlai tukuna thango noren tamangi maisayai school dati thang mita busiwi mano norok busi da mangkha mita ka busi mangkha bo tamni bagai je maisayai dati school thangka abongka Chandramoli ka eba mitani buma bai hanjak mani tamnoi hinjak bazar hati khlainya thangthani bo agura te laita mangni mathang tubi phaimani abono belaikhne selengjaka belaikhne sajagi angkha Chandramoli ka aboni bagino je sakani kabama kogosang ma salaimani শহরনি প্রায় খলপে বা মাইল হাকসালো খলপে বা 25 মাইল angkana haksalo bukuk hasuk tolawo mutai dongor para hangkai aguli bai খলপে বা মাইল চালো hangkai শহর bai panai kunu lama kotor kwrui kajei motor gairi rok nugya onek bri serai tongo mutai dongor kamini borok rok gairi rok bike rok amti nugya selabri kongman tongo Juddopuru nokha sakatui aeroplane biri thangman nukha motor gari khunju bai khana phano mokol bai nugyako Rajdhani Agartala thangna hangkai sisa sinui lama bazar jora himui ma thango sisa eba sinui mane 11-12 kilometer lama himui ma thango aboni bazaro motor gari kawi shohoro thangui mano bingsho shatabdi jugo paharni borok motor gari nugya abo obak angani kogya o shikkani munak bai koboljak mutai dongor para tei juda para jonashika somitini shikha andolon orobo nangphaio aboni bagino tabuk mutai dongor parani ganagini tei juda parani koyekjon chhatro Agartala porinai tongo srai sangro bujika mutai dongor para belekino beser belekino klugjak jaga angkhana ngai a kamini simi aguli rogo phainani hingkai 11-12 kilometer himui bazaro thangkaise motor gari kai phaimano a kamini borok kwbangma brui serai motor gari bike rok nugya tongo khunjubai khana pano mokolbai nugya khu ngai hai hinpano o kamiwo jonashika samiti nobar sipsao mane 1945 BC ni 27 tarik December Durga Chaudhary kamiwo Hemanto Kumar ni nokhlawo Jonashika Samiti motha songkhakjakmani bisingtui borok bosongrokno bahaike rengmarini pohor bai kolok kotor khai tisawi man borok bosongrokno rengmarini pohor bai kusugo tisanani a sak tharmung bai je borokni samung tangui tongmani ajorni Sudhanno Ogur Nilmoni Hemanto Dashrath abo hai bumung ganang borok ajora samung tangui tongmani borokni a boyar mutai dongor parao bo nangmani bagai a kamini borok rok tabukni jorao mane o kothma yung sijakmani je jorao kwbangma hingya pano mutai dongor tei ganagini kamini ni koyekjona chhatro rok Agartala porinai tongo hini sanai manisi garo teb nukha nai tam nukha kai noreni bufa budrai mutai dongor parani khoroksa sadharon krishok boni gristi kwbang hamthaya kaniba kheto tongjao jotoi gristi hamthaya tongma hamma bai tangthani tuithani hisabi angma bai kuno mote bosorni mai khopsa sawo bwsla noren no khoros ruwi pori runani boni rango phan krui noren nijini cheton bai Agartala buini basa bari o tongoi private pori ruwi kuno mote tongoi chanani byabostha khlainao budrai tanatani khlai kuno mote risumni khoros bwslano rohoro noren kusuk srenio pas khlai kafru class ni boy paina bagai budraini kisamisa mohajani thani dadon nango dadon mane kheto tongsani no dorkata khlai mohajani thani ruwi rang sekang advance na sokmani oro sre sajagan nadi dadon nafru no patni dam songjak mono rang sisa ba sinui pat falpuru patni a rang dor jesuk phano ungthun mono sisa
एबा सिनै खलायनो मा फालनाय पाटनि दर मनो खलपे सिबा फानो ओंथुन मनो सिसा बा सिनै खलायनो मा फालनाय दर तानजाक कुनु लामा क्रೈ दादन नांखलायनो कृषकनि अवस्था हामिया ओंमानि लामा तरै फाइक्या तांगै बो फलिया हाय मा तंगो फसलनि नायज दर मानानि कपाल क्रै खेत फसल तंफुरुनो फालै खिबिजाक सावै पाइजाक नगो माइति सामा लगी लगिनो माइ क्रै बियाल नाङै थाङो माने दादन ताम गाय खेतनि निनि माइ फानो ओंखा पाट फानो ओंखा निनि खेतनि जे आ नहारै सगांबारि नाहार सकमानि गारो आबो हानि नों आफुरो जेफुरो नों दादन नाव आफुरो जे संजाक दरबानि नों मा फालनाय नों निनि आ खेतनि माइ एबा पाट नगो तिसावै जेसेबां दामुङै दंथुन सिसाखै पाइजाखै नों सिसाखै मा फालनाय आफुरो जेसेबां दामुङै दंथुन नों आ दर संजाकनि बिसिंखौ मा फालनाय मा रहनाय आबो हाय गाबोनो कारिबिते नुगो बुद्राइबो दादन नांखा दादन नांमानि हिंगागाय बोस्लानो परिनानि बागै बय खादारक पाइनानि बागै किन्तु बनि बोखा कराक तांथानि बो तांकराक बनि खा बाइया खा रुइ सामुं तांगो निजिनि खेतनो बो सनामै खलायो समय मते माइ ते गुबुन फसल रगबो खलायो हाओ मिस्की सारो ते जुदा सार बसर बुरुम बुरुम रिओ आबोनि बागै खेत कम फानो बुद्रानि नगो रां गोनां ओंगै माइया फानो बियाल ओंया बिहिक पद्मावतीबो खुब हिसाबी सामुं नांगिया खरस बुद्राय सहजे खलाया नरेनि परानि खरस सारा ते गुबुन खरस बिनि क्रै नरेनि परानि खरस सारा ते गुबुन खरस बिनि क्रै बुद्राय ते पद्मावतीनि इमां नरेन पास खलायानो चाकरि कतर कासारनि हाकी मेजिस्ट्रेट ओंगानो बरक कतरनि बोसाबाय गायजागानो जतनि बुमा बुफानि अ इमां तंगो निजिनि बोसा तरनानि लकनानि बेरेम कुजुको कासानानि चाकरि काहाम मानानि काहाम सोला एबा बोरै बे गायनानि आबो हाय जतनि इमां तंगो र बुद्रायनि बुमा बुफानि इमां नबस अरबो किसिसा फुनुगैरि माने सों नुखा हामाय ताबुखाय बेरेम 2 बेरेम 1 असुक जरा थांका ताक बेरेम 2 सों थांलाय फिनाय अ बेरेम 1 सों तामनो मानका हांगाय सों नुखा सों ताम नुखा हांगाय चंद्रमल्लिकानि नक आगरतला किशन नगर बरनि नक बाराव न तंगै नरेन परिव आगरतला परिव मुताय दंगर कामिनि आगरतला थाङै परिमन सों साइमानका बाहायके तंग सोंगाबो साइमियाखो ओंखाय आ बर नग तंगा थांथानिवो ब चंद्रमल्लिका संनि बाजार रक खलाय मारिवो फाति रक पाइ मारिवो गाबोनि बागै और नुखा चंद्रमल्लिका नरेन जर्दा कसर जागलिया फाति सिमि कसर जागसिवो जेफुरवो नरेन बाजारनि हाति बेग तुबि नगो फायो आगुरा लाइटारक पाइतुबो चंद्रमल्लिका बिनि फाइसंग बेलेखाय सेलेंमानि बाप एबा साजागियाखाय फनुमा सों नुखा ते बिनिया साजागिया बाहाप न भारत चंद्र कासारि थांतै बिनि नगो हाबै आबां बांगिरना थांतानिवो जे खनायमानि ते बिनि सहरनि फाइसिं सहरनि बरक कामिनि फाइसिं कामिनि बरकनि फाइसिं बहाय सेलेंमानि बाहाप दं आबोहाय बुजिमारमानि सों र नुखा ओंखाय ताबोखाय बेरेम 2 थांलायनो बेरेम 2 हंगाय तेकेसा पाट सारिक सालकसां सामुं हुमुं पाइबायै सबिता बनमाला मलिना सं नुकाओ आसुकलाय दंगो बनमाला मलिनानि बखरक थोकनाय दंगो बोखनाय सेरै यासिमा यासकुओ थोक बेराय थेप सुगु रस सासाकमानि बनमाला सोलोगु सबिता बसकां आइना तनै खनाय खालै दंगो केबो कुनु कक साया जानिजा सामुं बाय जेन पाइलाया आ जरावो भारत चंद्र आगरतलानि सकफायो ब कुनु कक सायावै सुन नगो हाबो याकुं मोखां सुवै दुमा बायसा सगै बनमाला सं आसुकलाय तंमा जागावो नुकावो भारत फायो याफां बुसुक कुरै आसुमसा कक तिसावो भारत चंद्र सों बेरेम 1 नुखा भारत चंद्र आगरतला कासारिवो थांमानि जागानि गन्डगोल ठीक खालायनाय बागै ताबुक सारिगो हंकाय ब नगो सकपायक्या ब जेफोर नगो सकपायमानि जरावो सारिक सालकसां जतनो सामु हुमुर पाइबायै सबिता बनमाला मलिना सं नुकाओ आसुकलायै थोकनायलाय दंगो आर बिसों सबिताखाय बरनि गानाव आसुगै खनाय खालै तंमानि सों नुखा ओंखायनो याफां बुसुकरि ककटिस सामानि इहि आगरतला परनाय सराय र पट खानाय ओंया
सहर परिखानि तमंजुदा ओंगै थांबायो सहरिया बरि रगबो मुवानि सेरोंना भारत चंद्र दाबा सलक सलक सवै हकु दुफुं सा खिबियो बा ओंखाय अरो तामसाका याफां बुसु गोरै माने आबो आको खानमा बाय जे खानाय कुनु सराय सराय साइमाया बर खज खानाय को आबो तो कैसे साइर फैगा के बुजिया माने तम समय के इहि आगरतला परने सराय रक पट खानाय इंगिया सहर परिखानि तमंजुदा ओंगै थांबायो सहरिया बरि रगबो मुवानि सेरोंना भारत चंद्र दाबा सलक सलक सवै हकु दुफुं सा खिबियो नै साव ओंखाय बिने कक बै के साइमाया भारत चंद्रना आगरतला थाङो नै साइमान जतन बो आगरतला थांमानि कासारियाव थाङो जागानि गन्दगलनि बागै थाङो नै साइमानो फिया बिने ककति सामानि वो इहि आगरतला परने सराय रक पट खानाय इंगिया बिना कक के साइमाया बो नरेन आरो हाबिमानि सहर परिखानि तमंजुदा ओंगै थांबायो सहरिया बरि रग मुवानि सेरोंना आरो बरिनि कक फाइक्या ओंखाय आ कक रकनो आ जे थुक नायलाय तलाय सबिता बनमाला मलिना सं कुनु फान चाप मालिया थुक दैसेरि तंमानि याकरै बनमाला बसानि नाहारि सिङो तमानुगै फायुकनो निनि कगले गुवालसानि दय हाइसे दै गोबां दालक जाक गोखैबो गोबां भिक सागाता बनमालानि कक गोबां एरेंले ओंथाया दुनियाव अनेक बरक दङ किसानो गोबां खलायनाय एरेंनो कुबै खलायनाय जेसा कगनो फलगै सानानै अबतै बरकनि लय ओंजाक भारत चंद्रबो आबतै बरकनो गाजनो भारत चंद्रबो किसानो गोबां खायनाय गोरों एरेंनो कुबै खायनाय गोरों आबन बगै बिनायाव कगनो फातसा पयसानि मतो ओंजागलिया बिहिक ओंखायनो दय गोखै गोबां हनसाव दै दालक जाक ओंखायनो तामसाकायदे कक बानक सानानै आबोबनि स्वभाव भारत चंद्रनि कक बानक सानानै स्वभाव दङ ता बिनि कक बानक साजानाय जाना कुबैया बाहाय सेमानाय ओंखायनो ताम नायजौदि भारत चंद्र दुमा सलक सलक नंगै हामा कलक हवै हकु खिबि सासुं सासुं कक सामा हाय खलाय होनो ककनो खनाया सानिनो एरें चयताल होनकाय तैतमा सासिनानि मलिना थुक नायजाक माने याकारै खाजु खाततै कक सोंहरो खाजु खाततै कक सोंहरो दहागन साले दाबारो तमा नुगै फाइके नोंगा गले थाङै एरें ककनो तैता मंनानि भारत गुबुन फाइसे मोखां खलाय कक सावो माने सा साया मा ककता आहा बासैसे निनि ककनो एरें दय गोखै ओंजाक फानो सोंले ओंजायगेबले मलिना किसा मुनि सुरु सुरु ngै हिनो आहायले आ दय गोखैनो मा सावो भारत हो मुनियो बिहिक बनमला तमा कक फिरक नाय वानसुगै मुक्सिमै नाहारै हिनो अख्लाय जाता मनगै माया बनमाला खोक्सै पेहलै मुनियो खोनाका नो बासैनि क मलिना मकल इस्रा खलाय हिनो भारत मनगै माया फो अकले पुंना माने बर अबो हाय खलाय बनि यारो तंथक साथक हासि खुसि मनले मन संगर नुगै मानखा गाय तेम नुगनो तामसानायदि बियांनि बियां बरकनि दय गोखै फालनासे नायलाय दंसिवो सानाबो निनि ककनो दा भारत मलिना बिरक्त नांजागै कक सावो तमा ताक सागाता तावखाय तमा अंनानि नरेन तंमानि नकनि बुरैमानि कक खनाय बसाकसे जलि सिवो नकनि बुरैमानि कक बुरैमा माने चंद्रमल्लिकानि ककनो खनाय बसाकसे जलि सिवो पाहारनि बरनो साक नांगिया खलाय कक सातिवो सबिता तेपसा आइना बेत्रा बेरावै मोखां तिसाय बोतानि फासिं नाहारो बो आसो कक साइतमानि खाय आसो कक मुनि तंलाय मानि सबिता कुनु खेल गरै जेफोरवा आगरतलानि नरेनि बारानि ककनो बुरैमानि ककनो सागाकायनो सबिता तेपसा आइना बेत्रा बेरावै मोखां तिसावै बोतानि फासिं नाहारो भारत दाबा सलक सलक सफिरि हिनो बोसाजो गंगानो आबुनि तंबो कमिया साबो बोसाजो नरं सादे बोसाजो गंगानो आबुनि तंबो कमिया अरबो बोसाजो नि ककनो साजाका नरेननि फासिं मांसे बिनि मकल सहरिया बोरैया दे आफुर कैताम सानादि हामजाक नाता तैतामो बनमाला बोसानि कोनो यासागे हिनो हामजाक नाता तैतामो हनै बनमाला बोसानि कोनो यासागे सागायतामगा सबिता आइना बेत्रा खसाय मोखां हिलि खलाय नगो हाबै थाङो मलिना बनो नायरगै दङ सबिता नगो हाबै माजांगाना थांगै मगै दङयो माजांगाना थांगै मगै दङ माजां गाय नग कतर चार
tangi kusuk sakai khasijak tabuk drom di baka hai tamkam baka ya ajagawo nini rezai rok kobong rok mani rok tisajago mohai tung majora rok hangkai ngai am bagenyo agana thangi bo mogi tongi kha molina uklok thangi sobitani bangra yak bongi sungu bai sobi nin tamungkho mane asugi toma jagani tamar kaisa mokhang hilik khle base phake hama kokta bai sobi nin tamungkho tamungjak nangano moli sak hamia kulum hayano nuk mokhang serangya khlai muniyo sobita mane sobita je nangan tam nuk ba kunu yable hani boji muni phunuk mani muni mani wo mokhang serangya gedana kaita khlai molina nasigo bangra jangiri oi sobita no hono anota hoji tamu hunyani no tamu hunya tongani bukhano ta hoji khaja bisingo bukha tongphano mokhang ti peplai phayo abono mokol gonang rok nugo nini bo mokol tongo ani mokol kol ni baratai kol sa tongo mokol kol tham ma durga singna doneng ahai ke borok ni bisingo iko kok salayo akolayo khai oro phunuk jaka nge abono karibo te munu khana ji tamsa kok phena tana ji neng ang je sepo neng thun mane ang mokol kol tham neng ra thun durga pha neng ra thun nini bukhao tam tong ang nuk sono nugui to hai tam singa nang selai molina tamo sanai kok thagui kisa wan sugui tongo kisa tongi khorang lem khlai hono tamongi nukani basai phai mokhang kosom khlai berek sera takai tamni bagai nukani basai phai mokhang kosom khlai khonai khal bai khaiba aro bothotho asuk tongna de timarom joma hai honei sobita mokhang phirogui tongo sengba timarom joma hai no nukawa asule tongkhana te nang baje kok pai lai da barot ni kok khnai nang basai phaya de da barot ni kok khnai nang basai phaya de da kok sama bai ang basai phai mani tuma gothok ma tong mokol kol tham je molina no sobita mekha giru mane dada ni kok sama bai ang basai phai mani tuma gothok ma tong mokol kol tham je nei molina no sobita mekha giru aya hane mekhak ma jaga mihim tuti molina hano tongo bukhawa tongta mekhak ma muku khel krei aya simi hne mekhak ma jaga mihim tuti molina hano tongo bukhawa tongta nini bokhorogo tongo kubunyota ani ba bokhorogo tongo nini ba bukhawa tongo ngkanyo tam sajuka tatal jatal kokta sadi skaljuk heri jok hanya chekel lema bising tui sobita joli jagi phunugo molina mukchomoi munui hino ahanya ta bukhani kok sajaka joli jago non de kok pai golokti himde gari thangya de gola buksa ngai tongba kya seban ukulog nangi manno aba mang na tuku tong dineng bunyi ukulog nangani nani samo gola khebui ganti nokni ongkhori sobita molina no hono thangya de gati nang golokti sampare tola na singi tongdi ang gola naigrana honei molina yapri doi nok phasing thango sobita no nairogoi muneyo bukha bisingo hino bunyo naison nale nang sara berem 1/2 pakya do berem 3 nge beskang salok khlai jak pinai berem 1/2 wo tamro question ngi man bob haike kotor question rok phai man sengam rok no saimana ni nango norok tungno nangi tong khakai to ang bi krung hordi ang rani bagi sai toknai jesek man sa korte tang sai toknai tamo khaiba obo haike rumano karibo norok bijab rok pailai por laji eba oboni roman script type khlaijak pdf rok na kai to ang ri rowan tam hingai kabangma borok no bangla horop rok porimai rok to tabuk ni jorawo roman script no jotoni kabang hamjakugo te roman script no joto skhitole maba abon bagai kebo bangla horop no porani bejuan ngi to kakai ang roi mano norok no ang renai tamo khaiba norok tebo kaham ke por laji porma bising sai manai orni bahai ke question ngi man tamo question kotor ngi man tamo wan sumung man sengom rok no salanyai norok tumu no buji to kakai eba norok tebo obono karibo class nangi to kakai ang khlainya ni hne ang wan sugui tongo norok khlainya ni kan sadi comment khlai sadi ang nong comment nai ang khlainya ni bagi sai tong jora sanamai hambai tini ni bagi asakno mo bebagai berem
22 tongo mujunar de berem 22 tongo jote berem 1 by berem 2 si thangko 22 nge belai bangko tei purita tongko abon bagai nangai tongko sadi yang kalian bagai tiar tini asakno jotaruna hambai tei hor kaham.